joonistan ühe skaala. Millised on olulised aspektid suhtes? Lähedus. Mis on sinu jaoks lähedus suhtes? Lähedus suhtes. Sa saad rääkida inimesega asjadest nii nagu on. Ja füüsiline lähedus ka. Talutada enda lähedal. Et suhtes räägitakse mitte ainult, kuidas su päev läks. Aga selline võib-olla sügav lähedus, et millised on sinu soovid, mõtted, vajadused, hirmud, millest sa unistad. Et mida rohkem me ennast avame, mida rohkem me teeme ennast haavatavaks, seda suuremat lähedust see tekitab. Siis on oluline, et suhtes oleks ka distants. Minu aeg, sinu aeg. Ja puhkused eraldi. Mis võib juhtuda on see, et kuigi me sisimas me kõik tahame lähedust, aga kui meil varasemalt on olnud valusad kogemused, siis mis võib juhtuda on see, et nii kui hakkab see suurenema lähedussuhtes, me automaatselt tekitame distantsi, sest see on nii hirmutav. Sest kunagi, kui näiteks ma kogesin lähedust, ma sain väga haiget. Nii et võib juhtuda, et inimesed ei lubagi seda endal kogeda suhtes. Kuidas nad siis üldse suhtesse saavad? Aga väga paljud on ju suhtes niimoodi, et tegelikult sellist lähedust ei olegi. On see, et räägitakse, kuidas tööl läks, mida poest vaja tuua, kes lapsed toob, aga ei räägita, mis tõeliselt toimub enda sees. Teine olukord võib olla selline, kus inimene, kui ta kunagi koges, näiteks, et teda on hüljatud, reedetud, siis ta muutub klammerduvaks. Ja kui partner soovib distantsi, siis mis ta teeb? Kaugemale. Ta läheb kaugemale, aga teine ta üritab järgi jõuda. Sest ta kardab, et äkki ta läheb ka ära. Ja mis võib juhtuda on see, et kui ütleme mees, naine on koos, on kõrvuti ja näiteks kui tema natuke tahab distantsi, tahab eemalduda siit paari suhtest, näiteks oma aega vaja, tahab sõpradega koos olla, mingit hobiga tegeleda. Ja võib juhtuda see, et kui tema ei talu üksinda olemist, siis ta läheb talle ruttu järgi. Ja mida tema teeb? Läheb eest ära. Uuesti eest ära. Mida rohkem ta üritab järgi jõuda, seda kaugemal ta läheb. Mis on oluline, et suhtes oleks, et vahepeal me oleme koos, siis me oleme eraldi, siis saame jälle kokku. Ja siis jälle eraldume. See on minu arust nagu hingamine. Ta on koos ja välja hingamine, siis see hingamine, välja hingamine. Nüüd, tahad midagi selle kohta küsida või kommenteerida? Väga ilus kujundada. Siin on stabiilsus. Rutiin. Ja. Rutiin ja rahu. Siin on kõik sellised asjad, mis on korduvad, mis loovad meile turvatunnet. Et ma tean, kuidas asjad käivad. Siin on näiteks ka selline asi, et isegi siis, kui ollakse tülis, siis võiks see rutiin ikkagi jätkuda. Sööme koos. Sööme ikkagi koos ühise laua taga, isegi siis, kui on tüli majas, ei räägita üksteisega. Või siis, kui näiteks on tüli, siis ikkagi helistan ja ütlen, kuule, ma jään täna hiljaks. Ma jõuan poole tunni pärast. Jätkub... Et see annab kindlustunnet, et see inimene on ikkagi minuga koos. Jah, meil on praegu tüli, aga ma tean, et see annab mulle turvatunde või kindlustunde, et ta on ikkagi minuga. Ja? Kui suhtes on palju lähedust, me kõik tahame seda.
ja on palju stabiilsust ja ei ole uudsust. Siis tuleb tüli majja, siis on igav ja pole õhku mida hingata. Ja siis kaob ka kirg. Nii et on hästi oluline, et paari suhtes oleks ka uudsust ja distantsi, et säiliks kirg. Kõike on vaja siis, jah? Ja uudsuse all siin võib olla selline, et koos avastatakse midagi. Ma ei tea, reisitel käiakse koos matkamas, uusi kohti avastamas. Ja see võib olla ka, või tehakse koos remonti, midagi uut tehakse. Ja? Või siis avastamine nagu sügavusse iseenda sisse. Et kui me loome läheduse ja kui partnerid tunnevad ennast turvaliselt üksteisega, seda rohkem me toome pinnale seda, mis meie sees on. Näiteks mingid vanad haavad, haiged saamised, et me väljendame neid. Ja seda rohkem me hakkame üksteist mõistma. Ja kui me avame ennast, avastame ennast, siis see tekitab suhtes uudsust. Üksteise kohta millegi teada saada. Ja. Et kui öeldakse seda, et see tekitab usaldust. Ja. Aga selleks on vaja seda, et see usaldus tekiks. Et oleks korda. Ja. Harjutus, mida saab teha iseseisvalt või partneriga koos, on ära märgistada, et ütleme, kui siin on 0 punkt ja siin on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 välja. Siin on 5. Et ära märgistada, kuivõrd sa oled rahul antud hetkel, kui palju on suhtes lähedust, kui palju on distantsi, kui palju on suhtes stabiilsust. See kõik toimib ju sõprade vahelises suhtlemises ka. Ja, kindlasti. Mida sa saaksid teha, et siit 5 pealt liiguks ühe sammu näiteks 6 peale? Rääkida rohkem ja küsida rohkem. Mäletada, mul on see probleem, et ma ei mäleta midagi kunagi. Midagi mäletada, jah. Et tunda huvi? Tunda huvi võib-olla rohkem, jah. Ja see kirev elu praegu, et siis ei olegi nagu aega. Võib-olla ka trotsi, et võiks ise ka küsida rohkem. Et ootme, et partner ise teeks ja loeks mu mõtteid, on ju? Ikka. Okei, mis oleksid need sammud, mida sa saaksid teha, siis, et liikuda sinna 9 suunas? Mida sina ise saaksid teha? Olla rahulikum äkki. Võib-olla teist rohkem märgata. Ja mingid asjad enda sees selgeks mõelda, mingid prioriteedid paika panna, et millega tegeleda, mis kellani, mil määral. See annaks seda aega juurde, et teist märgata. Ja kui öeldakse, et armastus tähendab tähelepanu andmist. See, et ma kuulan, et võtan aega teise inimese jaoks. Lapsed tahavad ka ju tähelepanu, vanemate tähelepanu. No nemad võtavad seda, neile pole vaja anda. Seni kui keksivad, kui nad saavad selle. Ja, aga mis kvaliteediga me tähelepanu anname? Lapsele või suhtes? Lapsele ja suhtes, mõlemad. See sõltub sellest, mis on prioriteetsem, lapsed või see kaaslane. Mis on hetkel olulisem. Või on söögi tegemine püürimine olulisem. Ja, mis on eluliselt olulisem. Ja. Okay. Ja, ma arvan, et me ei teagi, mis see tähendab, et teisele üldse nagu mingi pühenduda. See on vale, aga seda täielikult siis
keskenduda teisele on neid öelda. Sest aega ei ole. Aega tuleb võtta. Mida sa saaksid teha, et ühe pealt liikuda 3 peale? Käia senikaua peale, kuni me läheme kuskile teise kohta. Mingid uusi kohti avastada. Et olla siis pealetükkiva, järjepidevam, kindlam enda tahtmiste suhtes. Väljendada oma soove. Võib-olla ka väljendada oma soove, mitte oodata, et sinust saab lugeda. Mis sa veel saaksid teha, et oleks uudsust? Ma ei tea, avaldada rohkem mingeid mõtteid, enda, mida oled näinud, kuulnud, lugenud. Või teha midagi, millest on olnud kogu aeg juttu. Et ükskord. Siis kui. Ükskord siis kui. Et siis kui laen makstud on või kui lapsed juba suured või siis kui pensionil olema. No just. Võiks ju kohe ära teha. Ei tea, võtangi selle kapi värvimise ette või. Ma arvan, et see vist läheb läheduse all, aga see on ka uudne ilmselt. Kui näiteks vaadata fotoalbumi, sest iga pildi kohta on ju väga palju rääkida, sa saad midagi uut teada. Ja samas loob ka seda lähedust on ja see on see kvaliteetaeg koos. Ma ei tea, võib-olla lugeda raamatut selles žanris, mis teisele meeldib. Võib-olla sellist filmi vaadata. Ja just vaatasin ühte ongi silmad kinni. Mis see? Löömafilm oli. Et vaatasime ja võib-olla lihtsad asjad, mida vist saab teha niimoodi hoopista. Ja nad ei pea olema sellised suured asjad, ma ei tea, reis Türki. See ei pea selline asi olema. Et kas või uudne see, et ma ei tea, jätta kiri mehele autosse või panna šokolaad taskusse. Ja pisikesed asjad. Ja väikeste asjade leidmine ongi. See on hästi põnev, kui sa hakkad millelegi mõtlema, siis kõigepealt tulevad pähe suured asjad ja siis sealt nagu läheb alati väiksemaks, sest aga niimoodi saab ju ka tegelikult. Siin ei samaks. Mida see tähendab? Et on ruumi ja õhku enda ümber. Et ei ole kogu aeg nagu mina pidi koos, eks. Et ma arvan, et see on nagu hea või võiks vähem olla. Ma ei tea, ma arvan, et see on nagu hea. Sa oled rahul? Tundub küll. Väga hea. Mis siin? Stabiilsus. No jaa. Võiks olla nagu rohkem neid videokohti, et nii on. Et klišeelik pannkoogid pühapäeva hommikul, eks ole, kes see neid teha viitsib. Et aga et saun laupäeval, et noh, ma tulen lihtsalt stabiilsemast elust, aga siis oligi elu stabiilsem, kui ma laps olin. Siis oligi nii kombeks lihtsalt. Et siis kohati tundub, et seda stabiilsust võiks rohkem olla. Mida sa saaksid teha, et oleks rohkem sellist turvatunnet suhtes ja stabiilsust? Ma vajadustest või soovidest äkki siis pigem rääkida. Siin vist on pigem soov. Et siis väljendada oma soove. Ja, või siis ise niimoodi hakata lihtsalt mingitest asjadest kinni pidama. Et nii lihtsalt on, et iga kolmapäev on 2 tundi kuskil või teen midagi. Et tekitada seda rohkem endale. Aga seda stabiilsust loovad, ma räägin ikkagi nagu sellest füüsilisest stabiilsusest,
et kõik laste trennid on ju, et on selgelt sellel päeval, sellel kellaajal ja et nii see on. Siin võib olla ka selline emotsionaalne stabiilsus, et näiteks kui on paarisuhe ja sa kunagi ei tea, kuidas su partner reageerib. Kord ta võib plahvatada, siis ta on võib-olla hoiab enda sees, ta ei räägi midagi ja järsku kõik tuleb välja. Ja see tekitab, siin ei ole stabiilsust, sest sa kunagi ei tea, mis sind ees võib oodata. Või siis, kui naisel emotsioonid kõik on niimoodi üles-alla, siis meeste jaoks ka, et ei ole stabiilsust. Et naiste tujud võivad niimoodi ju muutuda. No, ikka. Nii, ja kui nüüd mees teeb ka siukse skaala ikkagi on siis on väga palju kõneainet on ju, kui need on erinevad. Jaa, tavaliselt märgitaksegi erinevalt. Võib-olla naise jaoks on väga vähe lähedust, mees ütleb, et tema jaoks on piisav. Siis saabki öelda, et tead, ma vajaksin veel seda. Et ma vajaks, et ma ei tea, õhtul, kui ma ei tea, lapsed magavad, siis me ei vaataks telekat, vaid kas või 15 minutit oleksime üksteise jaoks. Et siin saabki oma soovidest ja vajadustest rääkida. Või siis arutada, et mis see uudsus oleks. Näiteks mees ütleb, aga ma toon sulle lilli. Ja siis naine ütleb, et nagu sünnipäevaaeg on ja naistepäeval, emadepäeval. Ma tahaks ju uudsust. Näiteks, kus ütleme, et meesterahvas paneb, et tema jaoks ei ole üldse sellist nagu distantsi, ei ole õhku, ei ole ruumi. Ütleb, paneme siin 2 peal. Ja naise jaoks on juba seda väga palju, et näiteks kui mees käib õhtuti trennis, tema jaoks on juba, ta on ärevil, kui mees on ärev. Aga mees vajaks veel rohkem. Ja siis saabki arutada, et mida naine vajab, et oleks vähem ärev. Ja, et siis saabki arutada, et kuidas oma ärevusega toime tulla. Kuidas mees saab toetada naist. Näiteks leppida kokku, et okei, ma ei käi enam 4 korda nädalas, ma käin 3 korda nädalas. Või siis ma helistan sulle, kui mul trenn läbi saab, ma helistan sulle, et nüüd sai läbi, et ma käin pesemas ja siis tulen. Et suurendada seda turvatunnet. Ja, sellise suhtekorrektuur või ülevaatus, selle võiks ka teha nagu selleks tugipunktiks igal aastal, et vaadata üle, kuidas läheb. Ma mõtlen, et siis, kui ei ole mingisugust häda, muret, siis on võimalik seda teha ka kahekesi. Aga kui on niisugune probleem või mure juba tekkinud paari suhtes, et te olete juba nagu väga tülis, tugevas tülis. Mingi kriis on. Kriis on kuskil. Et siis ilmselt kahekesi sellega hakkama ei saa, sest siis see läheb süüdistamiseks ilmselt on ju. Kui nad on vastuvõtul on teraapias, siis terapeut on see, kes nii-öelda juhib seda asja, et asi ei läheks tüliks ära, vaid terapeudi roll on panna partnerid üksteist kuulama. Et siis, kui on see kriisihetk käes, et siis nagu kahekesi maha istuda ja seda arutama hakata, ilmselt see tekitab nagu muret juurde. Oleneb, millised on oskused. Kas on oskus teist inimest kuulata ja mitte teha etteheiteid talle, teda süüdistada, vaid rääkida läbi, ma ei tea, mina sõnumite. Et näiteks mulle tundub, et meie suhtes on sellist, ma ei tea, külmust või et me kaugeneme üksteisest, et ma vajaksin seda ja seda. Mitte süüdistada, et sind ei ole kunagi ja sa jätad mind kohe üksi. Siis läheb teine kohe kaitsesse. Aga piisab ühest, kui üks hakkab tegelema endaga, üritab midagi muuta, siis teine tuleb ka kaasa. Kiiremini saab, kui mõlemad tegelevad, kui näiteks käiakse kahekesi teraapias, siis on kiiremad need tulemused. Ja, siis sa oled nagu ühes selles mõtte väljas, sa saad
taustasüsteemist, et kust ja mis ja kuidas. Väga huvitav.